fieles que cumplen tu santa voluntad. Ante ti se postra bañada de tu lumbre. Ante ti que has sido, eres y serás. Santo, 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 por más que estés velando, e imposible sea gloria contemplar. Santo, santo, tú eres y nada hay a tu lado. En poder perfecto, pureza y caridad. Santo, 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 la gloria de tu nombre. Vemos en tus obras, en cielo y tierra y mar. Santo, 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 te adora todo hombre. Dios en tres personas, bendita Trinidad. Amén. Sí, nuestro Señor es santo. Sí, realmente. nuestro Señor es santo Por eso realmente. aquí estamos. Por ¿no? eso aquí Por estamos, escuchar ¿no? la palabra de Por nuestro escuchar la palabra de nuestro Vamos a seguir alabando, vamos, Vamos a cantar seguir el alabando, himno vamos número a cantar el himno número 290, 290. Himno 290, Himno 290. Canta a Dios con Canta alegría. a Dios con alegría. Canta, canta a Dios con alegría, el mensaje del Señor, de la verdadera vida que nos da con tanto amor. La historia de la Biblia nos relata su poder. Démosle nuestra alabanza, demos todo nuestro ser, nuestro Dios te agradecemos, tu sierva revelación, prometemos ser testigos a Jesús y su bondad, que su amor sincero y puro quiere darles libertad. Cristo nos dejó un mandato, Cristo nos dejó en su un hora de mandato triunfar, en su y nos hora de pide triunfar, todavía y nos ir pide al mundo todavía y predicar, ir al que mundo los y hombres predicar, todos sepan que los hombres que Jesús, todos sepan de Jesús, que Jesús y su bondad, de Jesús y su un himno bondad. muy hermoso realmente. Un himno muy Por hermoso eso, realmente. id por todo el mundo Por eso, y id por predicar todo el el mundo evangelio y su predicar palabra. el evangelio su Vamos a palabra. seguir alabando esta tarde. Vamos a seguir cantar alabando el esta himno tarde. número Vamos a cantar el himno número 143, 143, himno 143, himno Bellas 143, palabras de vida. Bellas palabras de vida. Oh, cántamelas otra vez, bellas, bellas palabras de vida. En ellas mi gozo y luz, bellas, bellas palabras de vida. Sí, sí, de luz y vida, son, son, sostén y guía. Qué bellas, bellas son, qué bellas, bellas son, bellas, bellas palabras de vida. Qué bellas, bellas son, qué bellas, bellas son, bellas, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas, bellas palabras de vida. Llamándote hoy está bellas, bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas, bellas son, bellas, bellas palabras de vida. Qué bellas, bellas son, qué bellas, bellas son, bellas, bellas palabras de vida. Grato, grato el cántico sonará. Bellas, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará. Bellas, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida, son, sostén y guía. Qué bellas, bellas son, qué bellas, qué bellas son, bellas, bellas palabras de vida. Gracias. Hasta aquí, gracias. Muchas gracias. Bienvenidos Muchas gracias. a todos mis hermanos, Bienvenidos a todos mis pastores. hermanos, pastores. En esta ocasión les saludo con la paz del Y en esta Señor. ocasión les saludo con la paz Sean del todos Señor. ustedes bienvenidos, por favor. Sean todos tomen ustedes asiento. bienvenidos, por favor. tomen Estamos asiento. agradecidos. Estamos al Señor agradecidos por al tenernos Señor este privilegio de por poder tenernos estar este juntamente privilegio de con poder ustedes. estar juntamente. Muchas gracias por aceptar con la ustedes. invitación Muchas gracias y por aceptar y la formar invitación parte del y, Congreso por, de y Líderes formar parte Cristianos del Congreso de Líderes organizado Cristianos por la Iglesia y Misión organizado Buenas por la Nuevas Iglesia y a Misión Buenas través Nuevas del pastor y a Andrés través del pastor Andrés Y en Lim. esta ocasión, para dar inicio, Y en esta ocasión, de lo para que dar es inicio el Congreso de Líderes de lo que es Cristianos, el Congreso de voy a Líderes invitar Cristianos, al pastor voy a invitar al y pastor Genaro Tarquino y para que nos Genaro pueda Tarquino honrar con la para que nos oración, pueda honrar para con bendecir la el oración Congreso de para Líderes bendecir Cristianos y dar el las Congreso de palabras Líderes de Cristianos bienvenida. y dar las palabras de bienvenida. Muchas gracias. Dios los Muchas bendiga gracias. a todos. Dios los bendiga Vamos a a ponernos todos. de pie, vamos, Vamos a ponernos de empezar con pie, este tiempo vamos de a oración. empezar con este tiempo de Sabemos que es oración. bien importante. Sabemos que es bien importante El estudio de la palabra el del Señor. estudio Esta tarde de la estamos palabra del honrados. Señor y esta tarde Vamos estamos a orar honrados. todos, ¿sí? inclinamos nuestros Vamos a rostros. orar todos, Padre inclinamos bendito, nuestros en el nombre de rostros. Jesús. Padre bendito, en el nombre de Jesús. Primeramente agradecerte. Primeramente agradecerte. Tú nos das, Señor, esta nueva Tú nos das, oportunidad. Señor, esta nueva oportunidad. Poder estudiar, Señor, tu palabra. Poder estudiar, Señor, tu Y palabra. estamos aquí, Señor, con Y mucho estamos interés, aquí, Señor, con con hambre mucho interés, de tu palabra. con hambre de tu Sabemos, palabra. Señor, que tú has preparado Sabemos, este Señor, tiempo. que tú has preparado este Sabemos, Señor, tiempo. que tú nos quieres Sabemos, hablar a Señor, cada que uno tú de nos tus quieres hijos. hablar a cada uno de tus Somos hijos. tus ministros, pastores. Somos tus ministros, pastores. Necesitamos más de ti. Necesitamos más Usa, de ti. Señor, Usa, a tu siervo, Señor, quien está aquí a tu ahora en siervo Bolivia. quien está aquí ahora en Bolivia. Como parte, Señor, como, Como parte, Señor, un canal como de bendición para un cada uno de canal de nosotros. bendición para cada uno de Y estamos nosotros. seguros, seguros, Y estamos Señor, seguros, que esta seguros, palabra Señor, que vamos a esta recibir palabra que vamos a va a ser recibir para fortalecernos, va a ser para para fortalecernos, enriquecernos mucho más, para en el enriquecernos conocimiento mucho que más en el necesitamos. conocimiento que necesitamos. Bendigo, Señor, a cada uno de tus Bendigo, siervos, Señor, a tus cada siervas uno que de han tus llegado en siervos, esta tus siervas que han oportunidad. llegado en esta Y pedirte, oportunidad. Señor, que tú nos des Y pedirte, todo Señor, que la tú nos memoria, des toda la toda atención la memoria, necesaria toda la atención para que tu necesaria palabra se quede con para que tu nosotros. palabra se quede con Muchísimas nosotros. gracias, Señor, y Muchísimas bendecimos este gracias, tiempo, Señor, y bendecimos este tiempo entregándote en tus manos. entregándote en En tus el nombre de manos. Jesús. En el nombre Así de sea. Jesús. Así Amén. sea. Que Dios los Amén. bendiga. Que Dios los bendiga. Adelante. Sí, estamos agradecidos y honrados. Sí, estamos agradecidos y honrados. Gracias a Dios tuvimos Y la oportunidad de gracias a conocer Dios tuvimos la oportunidad y de tener conocer y y tener en participar con y el pastor en Genaro Tarquino en participar con el diferentes pastor Genaro congresos Tarquino en que Dios nos ha diferentes permitido congresos reunirnos en que Dios nos ha diferentes permitido reunirnos lugares. en diferentes Y Dios nos lugares. permitió una ocasión Y Dios nos para poder permitió viajar a una ocasión México para y de esta poder viajar manera a tener México ese y de esta grato manera momento tener de compartir en ese la Ciudad grato de México. momento de compartir Espero en la que Ciudad cada de uno de México. ustedes también tenga esa Espero que cada uno de experiencia. ustedes también tenga El esa Congreso de experiencia. Líderes Cristianos El Congreso de y Líderes tiene como Cristianos propósito y poder tiene como reunir a todos los propósito pastores, poder siervos de reunir a Dios, todos los para pastores, poder siervos de Dios, fortalecer para poder nuestra fe, fortalecer de esta manera nuestra fe compartir diferentes y de esta manera criterios. compartir diferentes Hemos visto criterios. Hemos a lo visto largo del- a lo largo de la vida ministerial, de la vida muchos ministerial, pastores, muchos líderes, siervos de pastores, Dios, líderes, se siervos de levantaron Dios, con un propósito se para levantaron anunciar el con un evangelio. propósito para anunciar Pero el evangelio. lamentablemente Satanás ha ido Pero trabajando lamentablemente en la Satanás vida ha de ido muchos, trabajando y de esta en la manera vida ha ido de muchos menguando, y de ¿sí? esta manera ha ido Muchos menguando, siervos dentro ¿sí? del camino. Muchos siervos dentro Entonces, del camino. queremos fortalecer Entonces la fe, queremos queremos fortalecer escuchar y compartir la fe, unos con queremos otros escuchar y las compartir unos con dificultades otros que tenemos en las nuestros dificultades ministerios que tenemos y de en esta nuestros forma poder ministerios implementar en y de nuestra esta vida forma poder y como implementar en nuestra formas, vida herramientas para y como poder fortalecer formas nuestro herramientas corazón a para través poder de la palabra. fortalecer nuestro corazón Por a esta través de la causa, palabra. también el Por esta pastor causa, Emanuel Kim, también quien el es pastor presidente Emanuel Kim, quien del es CLF presidente allá del en Perú, CLF, también él nos allá está en Perú, visitando, también y nos él estará nos está compartiendo el visitando libro de y nos estará Romanos, compartiendo el para libro de fortalecer Romanos nuestro corazón. para Espero que fortalecer sea nuestro corazón. una gran Espero que bendición sea durante una estos gran tres bendición días que durante tendremos el estos congreso. 3 días que tendremos el Asimismo, congreso. el día Asimismo, de mañana y pasado el día de tendremos Mañana y pasado tendremos otros invitados quienes nos estarán compartiendo sobre diferentes temáticas. Yo les invito, por ello yo les invito, desde el día de mañana pueden estar menos, ¿no? En punto o menos de programa de las 3 de la tarde para programa de las 3 de la tarde para tener tiempo. Amén. Algunas veces tenemos como esa costumbre de llegar un poco tarde. Yo les invito desde el día de mañana. Pero yo les invito desde el día de mañana. Vamos a dar inicio con 3 en punto. Vamos a dar inicio con un invitado especial quien va a estar hablando sobre la importancia de la Biblia. Entonces de esa forma vamos a tener de 3 a 3:70 tendremos este invitado especial. Otro invitado especial. Jueves también tenemos otro invitado especial quien nos va a estar expresando sobre la libertad religiosa. Tendremos invitados 30 minutos. Amén. Tendremos invitados especiales. Continuando con nuestro programa, el video y vamos a ver el video documental sobre la misión Buenas Nuevas. Por favor. El pastor Oxupar nació en Sonza, pueblo de la ciudad Kumi, en el año 1944, durante la ocupación japonesa. Pasó su niñez en medio de la pobreza y hambruna de la guerra coreana, la cual estalló poco después de que perdiera a su madre cuando tenía 8 años. Trató de escapar de la inevitable hambruna y frustración de la vida diaria, pero lo único que consiguió fue el peso de la culpa sobre sus hombros. Mientras nada resultaba como lo había planeado, enfrentó también incontables contratiempos. Un día, en medio del callejón sin salida de la vida, una luz brilló sobre él. Conoció a Dios por medio de la Biblia. Desde entonces, cada una de las líneas de los himnos se convirtieron en los testimonios de su propio corazón, y un nuevo camino comenzó a trazarse en su vida. Tras recibir la salvación, aquel joven quien había quedado profundamente enamorado de la Biblia fue invitado por un anciano de su iglesia a formar parte de una escuela misionera evangélica establecida por misioneros de Estados Unidos y el Reino Unido. El pastor Oxupar, quien deseaba entregar su vida al Evangelio, ingresó como estudiante de la primera generación. La primera persona que notó el cambio del pastor, por lo que decidió darle todo su apoyo. Luego de graduarse de la escuela misionera evangélica, pero sin tener a dónde ir, el pastor Oxupar decidió viajar a un lugar que solía visitar para ir a predicar cuando era un estudiante de la escuela misionera. La villa Apoctón, donde nadie acostumbraba a visitarlos, fue un tiempo en el que aprendió a buscar y confiar únicamente en Dios. Por más que el pastor Oxupar continuó pasando hambre y pobreza, su corazón era más feliz que el de cualquier otro. Después de mudarse a Kochang, Champali, en tan solo un año y medio, más de 100 personas recibieron la salvación y cerca de 40 personas comenzaron a asistir a la iglesia. El pastor Oxupar comenzó a descubrir la gran felicidad que le podía dar el vivir como predicador del Evangelio. Y desde entonces, Dios comenzó a enseñarle la vida espiritual. En 1965, se enlistó en el servicio militar. Para él, el ejército era un nuevo lugar para evangelizar. Mientras disponía todo su tiempo en predicar el Evangelio, Dios le proveyó en todas sus necesidades. Después de finalizar su servicio en el ejército, el pastor Oxupar no tenía casa o iglesia a la cual pudiese regresar. A pesar de los obstáculos, el pastor Oxupar avanzó de acuerdo a la voluntad de Dios. Organizó un grupo de maestros de la Escuela Bíblica Dominical para Niños y comenzó a evangelizar a niños a escala nacional. Durante las vacaciones de verano, mientras visitaba muchas iglesias para predicar el Evangelio, el pastor Oxupar descubrió que los santos que han nacido de nuevo necesitan el cuidado de un pastor nacido de nuevo. Movió su ministerio a la ciudad de Daegu con el objetivo de entrenar a evangelistas. Sin embargo, la idea de que aún no estaba listo predominaba en su corazón. Una vez más, Dios empujó al pastor Oxupar para avanzar por la fe. Desde entonces, el testimonio de fe que recibió a través de sus hijos y de las incontables experiencias se han convertido en un fundamento de entrenamiento para la la formación de evangelistas. En 1976, el edificio de la iglesia de Daegu era un salón vacío y modesto, pero el pastor Oksu Park comenzó una escuela misionera confiando únicamente en la voluntad de Dios. Tras haber iniciado la escuela misionera, el pastor Oksu Park no tuvo más alternativa que orar. Primero oró por comida, pero de pronto descubrió que se encontraba orando para que el evangelio fuese predicado en todo el mundo. Señor, ¿quiénes son las personas, Señor, ¿quiénes son las personas que viven en las tantas islas del Pacífico? ¿Qué es lo que comen? ¿Qué es lo que visten? Danos la gracia para que podamos predicarles el evangelio. Permítenos predicar el evangelio mediante libros y transmisiones en los medios de comunicación. Permítenos enviar misioneros a todos los países del mundo para anunciar el evangelio. Al finalizar su oración, cuando abrió los ojos, descubrió que estaba de vuelta en el desgastado local de la iglesia, de rodillas en el helado piso. Mientras que algunos tomaron tal esperanza como sueños absurdos, una por una, cada oración se hizo realidad de forma asombrosa. La escuela misionera que comenzó con una oración, hoy se ha convertido en una gran fuerza de apoyo para la misión Buenas Nuevas, compartiendo el evangelio en todo el mundo. Fue la total confianza en la palabra de Dios por parte del pastor Oksu Park lo que permitió la fundación de la escuela misionera. El corazón de Dios, escrito en la palabra, venció todas las circunstancias y adversidades. Actualmente, más de 100 misioneros se encuentran en el extranjero predicando el evangelio, y ellos también han formado escuelas misioneras en cada país. Recientemente se ha establecido la Goodness Theology School en Nueva York, una escuela que trabaja arduamente para la formación de evangelistas y para fomentar el intercambio entre pastores y creyentes. La misión Buenas Nuevas envió sus primeros misioneros al extranjero en 1989 y desde entonces ha estado predicando el evangelio de forma activa en todo el mundo. El libro del pastor Oksu Park, El secreto del perdón del pecado y el nuevo nacimiento, así como otros libros, han sido traducidos en diferentes idiomas y han sido leídos por un gran número de personas alrededor del mundo. Las prédicas del pastor Oksu Park son transmitidas semanalmente en varias plataformas de internet y estaciones de radio de Norteamérica y el extranjero. La estación de transmisión GBS Kenia se estableció en el año 2009 para difundir la obra misionera en África, la cual sirve como punta de lanza en el esparcimiento del evangelio para el este de África. El pastor Oksu Park viaja por el mundo sin cesar predicando el evangelio. Su labor y mensaje están presentes en distintas plataformas y medios de comunicación, haciéndolos de esta manera accesibles y disponibles en cualquier momento para todos. En 1986 se llevó a cabo el primer seminario bíblico en Mugunghwa, Busan, bajo el tema El secreto del perdón del pecado y el nuevo nacimiento. Este fue el punto de partida para el esparcimiento del evangelio. Actualmente, los seminarios bíblicos son llevados a cabo anualmente en ciudades de todo el mundo. Durante la pandemia por COVID-19, Dios abrió el camino para que el evangelio pudiera ser predicado en todo el mundo a través de los medios masivos. Como resultado, en la primera mitad del 2021, el primer seminario bíblico fue transmitido en 662 estaciones, en 62 idiomas y en 125 países. Dios transformó la crisis global en una oportunidad para que el evangelio fuese predicado en cada rincón de la comunidad global que no pudo ser alcanzada de manera física. El mundo entero fue cubierto por el evangelio, algo que ningún otro evangelista había logrado antes. Con el fin de confortar el corazón de las personas y de dar esperanza a través de la música, el pastor Oksu Park fundó al Coro Gracias. A pesar de las deficiencias existentes, el coro fue formado con la esperanza de que se convirtieran en el mejor coro del mundo. Y en el año 2009 obtuvieron el primer lugar en el Festival Internacional de Coros en Jeju, Corea del Sur, luego en Busan, Corea, en el 2010, seguido por el primer lugar en el concurso de Montreux, Suiza, y en el concurso de Riva de Garda, Italia, en el 2014. Finalmente, ganaron el primer lugar en el concurso Concurso Coral Internacional de Mardoberdorf, Alemania, en el año 2015. El Coro Gracias presenta la cantata de Pascua y la cantata navideña en más de 30 países diferentes, mediante los campamentos mundiales, un evento de talla internacional que siembra sueños y esperanzas en la juventud. Donde sea que el evangelio es predicado, donde sea que el evangelio es predicado, América, Europa, Oceanía, incluso en las remotas áreas de África, el Coro Gracias está presente. Ahora mismo sus canciones están guiando a numerosas personas hacia el amor de Dios. El cambio en la juventud produce el, cambio en la juventud produce el buen desarrollo de la familia, de la sociedad y la nación. El pastor Oxupar estableció la Fraternidad Internacional de Jóvenes IYF en el 2001, esperando que los jóvenes que conoció mientras predicaba el evangelio en el extranjero pudiesen ser libres de problemas, tales como la violencia, las drogas, los problemas familiares y el alcohol, y que pudiesen cambiar a través del amor de Jesús. Hoy en día, IYF es un lugar de encuentro y de intercambio en donde jóvenes de todo el mundo pueden convivir y mantener contacto con un mundo más amplio, un lugar en el que los jóvenes tienen un papel importante, proponiendo soluciones reales ante los problemas globales, soluciones basadas en valores cristianos. Los jóvenes, siendo las estrellas que alumbran el mundo, están siendo guiados para vivir una vida donde ellos duermen felices y despiertan con esperanza. El pastor Oxupar ha implementado la educación para el desarrollo del intelecto, con el fin de que los jóvenes desarrollen una mentalidad sana y puedan convertirse en líderes del futuro. Funcionarios de diferentes gobiernos han reconocido los resultados de dicha educación, por lo que han organizado encuentros entre el pastor Oxupar y sus jefes de Estado. Dichas autoridades han quedado convencidos de la importancia de esta educación y han comenzado a promoverla. Las entidades gubernamentales que han conocido al pastor Park no solo han abierto sus corazones a esta educación, sino también al Evangelio. Actualmente, IYF promueve con los ministerios de gobiernos sobre los procedimientos para que la educación para el desarrollo del intelecto pueda aplicarse de forma oficial en las instituciones educativas de cada país. Con el sueño de lograr la evangelización mundial mediante la unión del cristianismo a través de las Sagradas Escrituras y por medio de la reforma espiritual y la unión entre pastores, en el año 2018, el pastor Oxupar estableció el Congreso de Líderes Cristianos CLF en Nueva York, luego de percibir la gran necesidad de los pastores que practican el ministerio del arrepentimiento y la fe, y con el objetivo de resolver los problemas que hoy enfrentan el cristianismo, el pastor Oxupar comparte la palabra con los pastores a través del CLF para que continúen ministrando como hombres conforme al corazón de Dios, tal y como se muestra en la Biblia. Cada año en Nueva York se celebran dos congresos mundiales de CLF en el mes de marzo y noviembre, al igual que en otros países. Grandes y pequeños congresos están trazando camino hacia una historia asombrosa en la cual pastores de todo el mundo predican el evangelio juntos, superando las barreras de la doctrina y las denominaciones. Ya han pasado 60 años, ya han pasado 60 años desde que el pastor Oxupar comenzó a predicar el evangelio. Existe una razón por la cual el mundo entero ha puesto atención en su labor, y es porque ejerce una influencia positiva al predicar la palabra de Dios. Es considerado un verdadero líder de esta era, ofreciendo cambios prácticos en la vida y no una educación basada en teorías y conocimientos. El pastor Oxupar promueve la Biblia como único fundamento. Actualmente, incontables pastores de todo el mundo han decidido apoyar al pastor para esparcir el evangelio. Hace 60 años, el pastor Oxupar decidió confiar únicamente en el evangelio. Hoy, él continúa conservando ese mismo espíritu gracias a que vive dedicado a orientar a incalculable número de personas para que se conecten con Dios. 세상 죄를 지워하는 하나님의 어린 양이로다. 우리가 씻어졌고 거룩해졌고 의로워졌다. 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자, 내가 그들의 죄악을 사하고 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. 여호와의 말이니라. 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 드시고 이틀 되시고 영원히 영원히 Estamos agradecidos que Dios, estamos agradecidos que Dios y nos permitió de esta forma formar parte de lo que es la vida ministerial del pastor Uxopar, quien es el fundador de la misión Buenas Nuevas. Y de esta manera creo y estoy seguro que cada uno de los ministerios pastores que están presentes también está formando una historia dentro del Evangelio a través de esta manera también su vida Espero que de esta manera también su vida sea muy resaltada y muy reconocida por muchos cristianos quienes están siendo transformados por medio de la palabra. Y en esta ocasión vamos a y en esta ocasión vamos a invitar presentaciones y presentaciones especiales y de esta forma vamos a invitar a Abdías Villagómez, quien nos va a interpretar, Abdías Villagómez, quien nos va a interpretar, ¿sí? Con un instrumento de viento, y de esta forma nos estará interpretando primeramente uno, el pastor solitario, el segundo es uno, el cóndor pasa, el segundo es el cóndor pasa. Y recibir con fuertes aplausos y recibir con fuertes aplausos a Abdías Villagómez. De esta forma nos deleitamos también con la De esta forma nos deleitamos también con la música. Es algo tan precioso el instrumento, es algo tan precioso el instrumento que puede alabamos al Señor, quien nos permite alabamos al Señor, este tiempo quien nos permite este tiempo de poder el Congreso de Líderes Cristianos y el Congreso de Líderes Cristianos está haciendo la transmisión a través de las redes sociales. Quienes nos están siguiendo, saludos y Dios les bendiga también a todos. Quienes nos están siguiendo a través de las redes sociales. Asimismo, estamos haciendo la transmisión de YouTube y a través de Jerusalén Radio Satelital. Y de esta manera todos aquellos que pueden bajar nuestra señal y pueden retransmitirlo, de gran bendición será para todos aquellos quienes pueden oír la palabra del Señor y este tiempo que nos permite de gozo. Vamos a invitar en esta ocasión otra presentación especial. También otra presentación especial, quien nos estará interpretando José Luis Duarte, y el tenor José Luis Duarte, y estará interpretando tres y cara a cara, alabanzas, primero, segundo, y cara a cara, primero, segundo, renueve, y tercero, con fuerte aplauso a nuestro, recibimos con fuerte aplauso a nuestro querido hermano José Luis Duarte. Hola, buenas tardes. Hola, hola. Hola, buenas tardes. Gracias por la invitación. Hola. Y pues vamos. Gracias por la invitación. Unas pues vamos a cantarles unas cancioncitas. Solamente una palabra, solamente una oración, solamente una oración. Cuando llegue a tu presencia, cuando llegue a tu presencia, Señor, Señor. No importa en qué lugar, no importa en qué lugar. En la mesa, me hagas sentir el color de mi corona. El color de mi corona, a ganar, llego a ganar. Solamente una palabra, solamente una palabra. Si es que aún me queda, si es que aún me queda, y si logro articular, y si logro articular tu presencia. Quiero hacer preguntas, no te quiero hacer preguntas, solo una petición. Si puede ser a solas, si puede ser a solas, mucho lo mejor. Solo déjame, solo déjame mirarte cara a cara, como un niño en tu mirada. Y que pase mucho tiempo, y que nadie diga nada. Solo quiero estar contigo cara a cara. Solo quiero estar contigo cara a cara. Amén. Amén. Como un niño en tu mirada. Y que pase mucho, que nadie diga, que nadie diga nada. Quiero estar contigo. Solo quiero estar contigo. Cara a cara. Muchas gracias. Muchas gracias. La pista es hasta ahí. La pista es hasta ahí. El pastor. Lo demás continúa hablando el pastor. Así que decimos al Señor. Solo Cuando decimos me al vaya a tu Señor, lado, quiero cuando estar me vaya a tu lado, quiero estar solo contigo. quiero verte. Y Y decirte, solo quiero verte. Gracias, maestro, por la Y decirte, maravillosa vida gracias, que me maestro, diste en por la tierra. maravillosa Gracias, vida amén, que me amén. diste en la tierra. Gracias, amén, amén. Pero cuando estamos, Orando, pedimos orando algo al Señor. Y es que Pedimos renueve algo nuestro al Señor. corazón. Y Y es nuestra que vida. renueve nuestro corazón Siguiente y pista, nuestra por favor. vida. La siguiente pista, por favor. Renuévame, renuévame, Señor Jesús, Señor Jesús. Ya no quiero, ya no quiero ser igual. Renueva, renuévame, Señor Jesús, Señor Jesús. Ya no quiero. Ya no quiero ser igual, porque todo lo que hay, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, cambiado, Señor, porque todo lo que hay, porque todo lo que hay dentro de mi corazón Necesita más, necesita más de ti. ¿Quiénes conocen? Levanten la mano, canten conmigo. ¿Quiénes conocen? Levanten la mano, canten conmigo. Renuévame, renuévame, Señor Jesús, Señor Jesús. Ya no quiero, ya no quiero ser igual. Renuévame, renuévame, Señor Jesús, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de Necesita más de ti. Porque todo lo que hay, porque todo lo que hay dentro de mí necesita, Señor, ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Necesita más de ti. Necesita más de ti. Amén. Amén. ¿Quién ha escuchado al coro? Gracias. ¿Quién ha escuchado al coro? Gracias. Vivo, no en la tele. Levanten la mano. En vivo, no en la tele. Pues una canción que canta muy linda. Pues que alguna canción que canta muy linda. El gusto de cantarle. Que alguna vez he tenido el gusto de cantarle al, escúchenla, Pastor Oxopac. Escúchenla. Cuando me vi, desnudo y sin aliento, arando en un mar, desierto y sin razón. Cuando pensé que mi alma había muerto, llegaste tú como la luz del sol, como la luz del sol. Por ti seré, más fuerte que el destino. Por ti seré, tu héroe, dolor. Yo sin ti, estaba tan perdido. Por ti mejor de lo que, mejor de lo que soy. Gracias. Buenas tardes. Muchísimas gracias por las alabanzas que nos Muchísimas gracias por las alabanzas que nos deleitaron. Solamente a través de Cristo. De verdad. Solamente a través de Cristo, a través del amor de Dios, podemos ser mejor de lo que somos. Y de esa forma podemos ver la gloria de Dios en nuestra vida y asimismo en nuestros ministerios. Anunciando el Evangelio, nuestro corazón puede estar y fortalecido a través de la palabra de nuestro Por favor, les invito a que puedan apagar por favor, les invito a que puedan apagar sus celulares o poner en modo vibración para que durante la conferencia no pueda interrumpir durante la conferencia no pueda interrumpir de esta forma algún sonido. Nosotros hemos llegado en el de esta forma nosotros hemos llegado en el momento más importante y de esta forma vamos a invitar a nuestro pastor expositor, el pastor Chon Won Kim, quien es ministro de la Misión Buenas Nuevas en Perú. Vamos a recibir con fuertes aplausos, por favor. Muy buenas tardes. Muy buenas tardes. Dios les bendiga grandemente. Dios les bendiga grandemente. Honor, para mí un gran honor estar aquí, los siervos los pastores, aquí en Bolivia, siervos de Dios, aquí en Bolivia. Para mí, 10 años, hace más de 10 años, Bolivia, visité a Bolivia. Segunda, no, disculpe, La Paz de Bolivia. Ahora segunda, no, disculpe, La Paz de Bolivia. Después de ahora más de 10 años Dios me después de permitido, más de 10 años Dios me ha permitido volver a visitar otra vez a La Paz de Bolivia. Clima, ¿no? El clima es muy favorable. Clima, ¿no? El clima es muy favorable. Altura poco me afecta, pero no tanto. Sí, altura poco me afecta, pero no tanto. De la iglesia de los hermanos de la iglesia de Bolivia, los hermanos de la iglesia de Lima, los hermanos de la iglesia de Lima, de Perú también está orando, Congreso de líderes cristianos, Congreso, creo que Dios está preparado gran creo que Dios está preparado gran bendiciones a los siervos, para bendecir a los siervos. Nosotros somos escogidos, nosotros somos escogidos de Dios para poder anunciar el Evangelio en todo Bolivia. El amor de Cristo Jesús está con nosotros. El amor de Cristo Jesús está con nosotros. Yo les invito a un pasaje de la Biblia. Yo les invito a un pasaje de la Biblia. Libro de Romanos, capítulo 3. Libro de Romanos, capítulo 3. Libro de Romanos, capítulo 3. 9. Versículo 9. Por favor. Romanos capítulo 3, versículo 9. Romanos capítulo 3, versículo 9. Voy a leer. De 3, voy a leer. Capítulo 3, versículo 9, 3, al capítulo 3, versículo 9 al 20. Que pues somos nosotros mejores que pues somos nosotros mejores que Imaynatataq chantari ñuqanchik judíosqa mana judío kaqkunamanta aswan allinchu kanchik? Chayqa mana hinachu. Ñaninchikña judiosta mana judiota kaqkunatapis tukuyninku huchapi kasqankuta Diosmanta qillqasqapi nin ni ujpis mana huchayuqqa kanchu, entiendeqqa mana pipis kanchu, Diosta mask'aqpis manallataq kanchu, tukuyninku chiqan ñanmanta pantaykunku hina mana kaqman tukunku, mana pipis allin kaqta ruwaqqa kanchu, ni ujllapis tonqorinkuqa kicharisqa covacha hina nisqankuwan ch'awkiyanku, parlasqankutaq katari veneno hina, siminkuqa hunt'a kashan maldicionwan haya parlaywan ima, usqhayta rinku runata wañuchinankupaq, maypichus purisqankupiqa allin kawsay mana kanchu, astawanpis ñak'ariylla, sunqu tiyakuy ñantaqa mana riqsinkuchu, Diosta manchachikuyqa ni yuyayninkupi kanchu, yachachiq leypaq nisqanqa leypi kaqkunapaq churasqa kasqanta kay pachapi kaq chhika runas ch'inyachisqa kanankupaq, tukuy runas Diospaq ñawpaqinpi huchachasqa rikurinku, leypaq kamachisqasninta ruwasqanrayku mana pipis Diospaq ñawpaqinpi chiqan runapaq qhawasqanku kanqa, mana chayqa leyniqta huchayuq kasqanchikta separakunchik. Haykama ñawirisunchis. Jesucristoman chimparqa waturej kay Juan k'acha yachachej imatataq ruwayman kay wiñay kawsayta taripanaypaq? Haqay runa hina watuqtin Jesucristota, Jesucristoqa kuticherqa. Imaraykutaq qan k'acha yachachiq niwankiri? Mana kanchu ujllapis k'acha kajqa. Kay palabra riqsisqa askhas yachanku Diospi creejkuna yachanku kayta. Haqay runa principal, haqay runaqa manchayta munasarqa wiñay kawsayta taripayta atinanpaq yaykuyta chay intereswan payqa Jesusman chimparqa. Jesustaq nirqa imaraykutaq qan niwanki k'acha yachachiq? Jesucristo mana qhawarikurqachu payqa k'acha kasqanta. Mana chayqa Señor Jesucristo sunqunpi pitaq k'acha sunqunpi? Jesucristo sunqunpi pitaq astawan k'acha kaq kasan? Jehová Tata Dios. Chayqa chiqa kaq kasan. Chayrayku Señor Jesucristo aterqa uyariyta, funt'ayta, tatanpaq munayninta. Chayrayku crucificasqa pay karqa. Niraq crucificasqa kasaspa payqa mañakuq Tata Diosmanta. Atikunman chayqa kay kay copa pasarpayachun ñuqamanta. Mana paypaq munayninraykuchu. Jesucristoqa mana munarqachu wañuyta cruzpi. Atikunman chayqa kay copa pasarpayachun. Chayrayku Jesucristo chay copata tomanan karqa. Chay uhyaykusqanqa wañuy karqa. Chayrayku Jesucristo mañakurqa oraspa kay copa pasarpayachun ñuqamanta atikunman chay mana munaniyman hinachu, mana chayqa qampaq munayniykiman hina. Askhas ma entiendenkuchu kay palabrata. Paykunaqa ujinata kayta rimarisanku. Jesucristo mañakurqa Diosmanta atikunman chayqa kay copa pasarpayachun ñuqamanta nispa. Mana cruzpi wañunanpaq. Pero wakinkuna imaynata t'ukurinku, imaynata kayta uyarinku? Wañuyqa, cruzpi wañuyqa askha sufrimientota apan. Chantapis aychan manchay nanan, manchay llaki tiyan cuerponpi, chantapis desprecio. Pitaq wañuyta munanmanri? Jesucristopis nitaq wañuy munarqachu. Jesucristopis sufrimiento niqta mana wañuy munarqachu, nananman karqa, nanaykanman karqa cuerponpi, llakiykanman karqa paypi, chayrayku pay ma wañuy munarqachu. Pero wakinkuna, a ver qankuna pastores imatataq kayta ninkichis? Imaynatataq interpretasanku? Kayqa kanman, kay kanman huk interpretación, pero kayqa mana allinchu kasan Jesucristopaq. Señor Jesucristo patapi kasan chayqa uraykuchimuspa hinan. Ñuqaypaq sutiqa españolpi Emanuel King. Ñuqata niwankuman, a ver Emanuel qan cruzpi wañunki, ñuqa imaynatataq mañakuyman Diosmantari? Tatay nispa mañakuyman, Ñuqapis hinata oray atini, pero mana Jesucristo kikin oray atinichu. Ñuqaqa ñuqa imaraykutaq chay hinata orani, ah ñuqa hina mañakuyman porque yachayman nanay hamunawanta llakiy hamunawanta chantapis qhesachasqa kanayta chayrayku ñuqa hina oray atini. Señor Jesucristo oracionninqa ma ñuqaj oracionniy hinachu ujinataq paypaj oracionninqa. Señor Jesucristo wañuyninqa mana chay sufrimiento payman afectaqchu ni nanay. Payqa mana kayniqta mana mana chay imasraykuchu payqa Señorpaq ñawpaqinpi orarqachu. Señor Jesucristoqa payqa Dioswanpuni kasarqa, Dioswanpuni payqa kasarqa. Amén. Kusi kusi Señor Jesucristoqta kasan kashan Dioswan khuska kay. Jesucristopaq ima situacionpis circunstanciapis runas imaynatachus payta ninku Jesucristopaq mana ni ima chaymanta afectaqchu. Jesucristo imaraykutaq ma munarqachu? Payqa mana cruzpi wañuy munarqachu. Imarayku pay mana munarqachu wañuyta cruzpi? Dios payta Diosqa saqerpayarqa sapanta Jesucristota cruzpi kasaqtin. Chiqapunichari? Payqa crucificasqa kasarqa cruzpi, crucificasqa kasaqtin cruzpi Jesucristo nirqa huk palabrata. Eli, Eli. Ima niyta munan kay? Dios mío, Dios mío, imaraykuta saqerpariwanki? Jesucristo yacharqa, Jesucristo yacharqa. Jesucristo karunchasqa kasarqa Diosmanta wañunanpaq. Ujniqpi sunqunpi Jesucristo mana wañuy munarqachu, mana payqa cruzpi wañuy munarqachu. Ah, payqa karunchasqa Diosmanta kasarqa. Jesucristo karunchasqa kasarqa Diosmanta. Nichus karunchasma, nichus karunchasqa kanman Diosmanta chay, nichus Dios payta saqerpayanman karqa chayqa, nitaq Dios atinchu tukuy runasta uqllaykuyta. Ujnin kaq kasan uqllaykun Jesucristota tukuy runasta saqeranqa. Icha runasta infiernoman rinkuman karqa, pero ujninkuri Jesucristota saqerpayanqa mana wiñaypaqchu payqa saqerpayan. Jesucristota saqerpayan uqllaykun tukuy runasta. Chay tiempollapitaq tukuy runasta kikillantataq uqllaykuspa Jesucristota mana chayqa hinachu kanman. Ñuqa chayta nisqaykichis chanta. Pero kaypi Jesucristo Diosman orarqa atikunman chayqa kay copa pasarpayachu ñuqamanta mana voluntadniynichu. Jesucristota karqa voluntadnin. Entiendechikunichu kayta manachu? Jesuspata karqa munaynin. Chantapis Dios Jesucristo ñawpaqinpi Diospaq munaynin kallarqataq. Jesucristoqa saqerpayarqa voluntadninta hap'irqa Diospaq munayninta uyarerqa Diospaq munayninta. Ñuqanchik imaynata t'ukurinchis? Ah, Jesucristo Diospaq churin. Jesucristo mana runaychachu, Jesucristoqa Diospaq churin. Chayrayku Jesucristo Diospaq munayninta hunt'ayaterqa. Pero Jesucristo mana chayraykuchu Diosta uyarerqa. Jesucristo nirqa sut'ita mana kanchu ujllapis k'achakaqqa Dioslla k'achakaqqa kasan. Señor Jesucristo sutinpi pitaq allin kaq kasan? Tata Jehová Tata Dios. Señor Jesucristo sonqonpi Tata Dios Jehová paylla manchay k'acha kashan. Uj kaj voluntadlla Señor Jesucristo sonqonpi karqa chay cheqa kaj. Chay cheqa churasqa kasarqa sonqonpi. Uj pasajeta qhawarisunchis Bibliapi. San Juan pusaq t'aqapi qhawarisun. Tarinkichischu? 26 qhawarisun. Kayqa kashan Jesucristoq palabran. Jesucristo ñanninpi, Jesucristo ñanninta imatan nisanku wakin creyentes? Runaqa Señorpa ñanninta hap'inanpaq allin kanay tiyan nispa nisanku, allin kanay tiyan nispa nisanku. Yachankichischu? Hinata waranqa kutita hinata sonqonpi decisionta hap'in, pero waranqa kutita urmanqa. Chay decisionwan waranqa kutita urmanqa. Chanta imatataq ninqari? Ay, Señorpaq ñanninqa manchay difícil nispa. Diospaq palabran imatataq nin? Yuguyqa phishña o yuguy llasa ninchu? Yuguyqa llasa jasa ninchu? Hinachu Bibliapi qillqasqa kasan? Imayna Bibliapi kasanri? Qankuna Bibliaykichispi imatataq nisari? Señorpaq yugunqa Señorpaq q'ipinqa sasa. Hinachu qillqasqa kasan Bibliapi? Bibliaykichispi hinachu kasan? Manachu. Imayna qillqasqa kasanri? Yuguyqa jasa, q'ipiqa phishña nisan. Kay chiqa kaq kasan. Diospaq palabranqa chiqa kaq kasan, pero kunan p'unchaypi askha creencia imata nisanku? Mana p'inqarikuspa, mana p'inqakuspa imata nisan? Ah, pastor, Señorpaq ñanninqa sasa, nisuma uj budista. Uj budista, uj musulmán, paykuna ninku. Paykuna ninku, Diospaq ñanninqa sasa. Señorpa yugunqa matikunchu ninku. Hinata paykuna ninku, claro, paykuna ma entiende atinkuchu, paykunaqa mana creenkuchu Señor Jesuspi. Pero creyentespis siminmanta nisan, Señorpaq ñanninqa llasa. Señorpaq yugunqa llasa. Imarayku hina nisankuri? Imarayku hina kasanri? Kunan p'unchay imataq kasanri? Ah, kaypi sumaqmanta kasan. San Juan libro qhawarisunchis pusaq t'aqapi 26. Qankunamanta ashkha imasta parlaspa juzganay tiyan. Ñuqata kachamuwaqqa chiqanmin. Ñuqatataq paymanta uyarisqallayta kay pachapi willasani. Kayta nisarqa kay pachapi, kayqa Señorpaq palabran kasan. Señorpaq ñanninqa mana kallpakunapaqchu nitaq llasachu. Señorpaq ñanninqa nima ruwanapaq kasan. Señorpaq ñannin imatataq nin? Askha imasta ninay tiyan. Jesucristo karqa ñawin, Jesucristopis askha imasta qhawaq hinapis imata nirqa? Qankunata askha imasta parlaspa juzganay tiyan. Ñoqata kachamuwajqa cheqanmin, ñoqataj paymanta uyarisqallayta kay pachapi willashani. Jesucristo ima nerqa? Mana ñoqa parlanichu ñoqa ruwasqayta. Ñoqa mana yachayniyman jinachu parlani. Imarayku? Jesucristo nisqallan k'acha kaj kasan. Señor Jesucristo sonqonpi imata kasan allin kajri? Tata Dios Jehová. Kay cheqa kajman jinalla kasan. Pero jinapis pisis creenku kay palabrapi. Pisis creenku Jesucristo palabranpi. Señor Jesucristo sonqonpi pitaq k'acha kaj kasanri? Jehová Tata Dios. Payqa mana ima sientesqantachu parlarqa, mana qhawayniyman hinachu parlarqa. Pay mana pay t'ukurej yuyayniq chaytachu parlan. Mana chayqa Jesucristo parlan tatanpas rimayninta uyarispa chay tatanpaq siminta parlaj. Señor Jesucristo sonqonpiqa pitaq allin kaj k'acha kasan? Ta Jehová Tata Dioslla. San Mateo tawa t'aqapi 40 p'unchayta ayunasqa. Jesucristo junt'aspa 40 p'unchayta ayunaspa payqa tentasqa karqa. Supayqa qayllaykusqa payman. Supayqa munarqa ch'awkiyayta. Munarqa tentayta. ¿Entiendechikunichu kayta? 15 kutita. Jesucristo mana tentasqachu nitaq ch'awkiyasqachu supaywan karqa. Jesucristoqa atiparqa supayta. Amén. Imaynamanta ñuqanchik supayta atipayta atinchikri? Jesucristoqa qhawachiwanchisña chiqa kaq ñanta. Ñuqanchis Jesucristo kikin ruwananchis tiyan, jinamanta ñuqanchis supayta atipay atinchis. Hinachu kasan? Ari, hina qillqasqa kasan Bibliapi. Kaypi Diospa palabran kasan. Diospa palabranqa mana kay libruchu. Diospa palabranqa Diospa palabranqa ujlla kasan chiqa kaq. Amén. Chayrayku Jesucristo imaynata atiparqa supaytari? Sapa kuti supayqa munarqa ch'awkiyayta Jesucristota. Jesucristoqa kuticherqa. Imaynachus qillqasqa kasan nispa. Iskay kutiqpi Jesucristota supay ch'awkiyay munallarqataq. Jesucristo kutichillarqataq. Imaynachus qillqasqa kasan nispa. 15 kaqpi ch'awkiyay munarqa. 15 kutita chaypi imaynachus qillqasqa kasan nispa. Jesucristo mana uyarirqachu. Jesucristo ni ima atiyninta qhawachirqachu, nitaq ima tapis qhawachirqachu supaymanqa. Chayrayku Diospaq palabran niqta Jesucristo mana Diospaq palabranta hapaykachirqachu. Señor Jesucristo sonqonpi Señor Jesucristo sonqonpi Jehová tata Dioslla k'acha kaj kasan. Jesucristo sonqonpi Diospaj palabraña k'acha kaj kasan. Ujkaj ñanlla kasan Diospaj ñanin. Ujkaj voluntadlla kasan Diospaj voluntadin. Chayrayku Jesucristo saqey aterqa paypaj voluntadninta. Chantapis aterqa uyariyta Diospaj munayninta. Amén. Supay ch'awkiyaj rirqa Jesucristoman munarqa ch'awkiyayta. Jesucristo mana ch'awkiyasqachu karqa supaywanqa. Jesucristo atiparqa ni milagro niqta ni señal niqta. Mana chayqa Diospaj palabra chiqa kaq niqta Jesucristo atiparqa supaytaqa. Waj runa kallarqataq payqa Adán sutiyuq kasarqa. Payqa Adán sutikurqa uj kaq runa kay pachapi. Supay payman rirqa visitaq chay supay chay supayllata Jesucristota visitaq rirqa. Supayqa mana ch'awkiyay atirqachu Adanta ñawpaq runa Adán. Supayqa mana ch'awkiyay atirqachu Jesucristota. Ima diferencia kaypi kanri? Karqachu ima atiy? Jesucristo supayta atipan chay hatun atiychu karqa? Jesucristo angelestachu wajyarqa supaywan maqanakunapaq? Mana chayta ruwarqachu, ma ima ruwarqachu. Supay Adanta ch'awkiyarqa, mana atirqachu Jesusta ch'awkiyayta. Mana karqachu supaypata mana atiynin karqachu Jesucristo ñawpaqinpiqa. Pastores yachanchis. Adanpata karqa potestadnin hanaq pachamanta. Dios ruwarqa Adanta. Dios Adanta ruwarqa chantapis atiyninta qorqa hanaq pachata, hallp'ata, yakupi atiyniyuq kananpaq. Qankuna ñawirinkichikchu? Mana kunan tukuy mask'ay atinichu, hinapis chaypi kasan Génesis uj t'aqapi chaypi kasan qillqasqa. Dios qusqa Adanman tukuy potestata hanaq pachapi, hallp'api y hatun quchapi. Chiqapunichari? Hinapis Adanqa ch'awkiyasqa karqa supaywan. Jesucristori mana ch'awkiyasqachu karqa supaywan. Mayqanta diferencia kaypi kasanri? Qhawarisuman huknin kaq runa Adanqa chay huk kaq runa Adanmanta ñuqanchis creacionman Arcángel Jehovamanta qhawarisunchis. Payqa Lucifer sutiyuq karqa. Chayqa kasan chay Luciferqa Dios payta ruwaspa Luciferta tukuy imawan payta ruwasqa. Chantapis qusqa yachayta yachayta qurqa inteligenciata k'acha kayta hatun atiyta Dios qusqa tukuy imata qusqa pay arcángel kasqanrayku. Kaypi sumaqmanta lluqsin tukuy ima kasqan Luciferpata mana paypatachu karqa. Mana chayqa paymantachu lluqsirqa. Chayqa Diospata karqa. Tukuy ima Luciferpata kasqa mana paypatachu karqa. Luciferqa paypatapis kaman hina payqa hap'ikapusqa pay tukuy imata Dios payman regalarqa paypatapis kaman hina payqa qhawasarqa chantapis sonqon manchay pataman wicharisqa. Chay sonqon hatunyasqa Lucifer chayta qhawaspa imaynata pay qhawarirqa? Payqa qhawarqa chay k'acha kasqanta paypaq. Entiendechikunichu manachu? Tukuy imata Dios qusqa payman, paypatapis kaman hina. Sonqonqa hatun pay hatu pataman wicharisqa sonqon patapi kasaqtan payqa qhawakurqa. Imaynata qhawakurqa pay? Manchay k'acha kasqanta. Kay pachapi, La Pazpi, Bolivia suyupi, pitaq manchay k'acha kaq kasan? Jehová Tata Dioslla k'acha kaq kasan. Amén. Hinapis rikhurimun uj criatura nin paypis k'acha kasqanta. Pitaq kashan pay? Lucifer. Ñuqanchis entrevistanchis supay visitawan chay, supayta entrevistasun chayqa, supayta waturisun qan k'achachu kaqchu kanki saqrachu kanki. Imata niwasun supay? Ñuqa k'acha kani. Supayqa ni hayk'aq payqa qhawarikunchu pay saqra kasqanta. Infierno yaykunankama supayqa qhawarikun k'acha kasqanta. Luciferqa Diospas reinonpi kasarqa, pero supan hatunchasqa payqa qhawakuq k'acha kasqanta. Chanta pay k'achachu? Chay sonqonchu Tata Diosta pay qhawarqa? Dios k'acha kaq kasan, ñuqapis k'acha kani nispa niq. Ñuqa k'acha kani, ñuqapis atini ruwayta allinta imatapis. Imarayku ñuqa paypaq uranpi kanay tiyan? Ñuqa churasaq tronoyta nispa. Ñuqa churasaq tronoyta Diospaq ladunpi. Ñuqa kikin Dios kani. Chayrayku payqa rebelakurqa Diospaq contranpi. Pastores uqchiqa kaq sumaq kasan iskay k'acha kaqkuna. Ni hayk'aq khuska kayta atinkumanchu. Mana yachanichu, entiendechikunichu manachu chayta. Iskay k'acha kaqkunaqa mana khuska kayta atinkuchu. Iskay k'acha kaqpi tinkunki chay maqanaku kanqapuni. Yachankichikchu iskay k'acha kaqkuna sapa ujninpata razonnin tiyan, sapa ujninpata razonnin tiyan iskayninku tinkunki chay chaypi paykuna allinta kayta atinkumanchu? Mana paykunaqa allin kayta atinkuchu. Chaypiqa maqanakullapuni tiyan, pleito tiyan. Qosan warminta, warmin qosanta. Ima niyta munan? Maqay. Masaje nisqa maqay. Ñuqa qhawani askha qhari matrimonios paykuna divorcioman ima chayanku. Askha matrimonios divorciakuq separakuyman. Qosan nin warminman munasqay manchay llakiy qanpaq. Ñuqa saqra runa kani. Ñuqa qhawani qan askha sufrisqaykita. Ñuqa munani Libertadta qanman qoyta, qan allin kawsakunaykipaj samaspa. Entonces separakusunchis. Qosantaj hina, qosan hinata nerqa. Warmi imatataq nin? Mana, mana, mana munasqay. Ñuqa mana allin warmichu kani. Chantapis purajuya warmi kani. Chantapis celosa warmi kani. Ñuqa niqta qanqa sufrinki askhata. Qanqa askha llakiyniyuq kanki. Mana ñuqa qan sufrinaykita munani, sufrinaykita munanichu ñuqarayku. Astawan allin entonces separakusun. Hinata paykuna separakunku. Uj matrimonio divorciaj qosanpata tiyan askha razonnin. Warminpata askha razonnin tiyan. Ñuqa victimario kani. Imatataq kaqnin? Ñuqa yachaqani allinta. Uj matrimoniota askha razonniyuq kaqtin chay mana hayk'aq atinchu. Mana uj sunqulla kaytinkuchu. Amén. Kikillantataq Diospaq reinonpi ángeles k'acha kaq kanku. Paykuna qhawakuq kanku, paykuna qhawakuq kanku k'acha kasqanta. Isaías Tata Dios Jehová trononpi chukusqa kasarqa. No se escucha bien. Ángeles paykunaman qhawakuq kanku, paykuna k'acha kasqankuta. Isaías suqta t'aqapi Tata Dios Jehová chukusqa kasarqa trononpi. Chayrayku chay serafín suqta alaswan ñawusninta iskay ñawusnin iskay alasninwan ñawusninta tapakuq, iskay alasninwantaq chakisninta hina phawarisarqa payqa. Santo qan, santo hinata nirqa chiqapunichari. Serafín paykunapis mana rikhuyataqchu kanku Diospaq glorianta ñawusninwan. Diospaq reinonpi pitaq k'acha kaq kasan Tata Dios Jehová. Chayrayku Diospaq reinonpi askha kaq karqanku. Karqa kusi, samay. Hinapis uj p'unchay karqa guerra Diospaq reinonpi. Imarayku? Diospaq criaturan. Amén. Chayrayku Dios bueno. Chayrayku payqa rebelakorqa Diospaq contranpi. Uj kaq kaq rebelde Lucifer kasan. Rebelde kananpaq. Ah, ñuqa manchay saqra kani chayrayku ñuqa rebelde kasaq. Saqrasqa pikunachus reconocenku saqra kasqankuta imaynamanta paykuna rebelde kankumari. Amén. Pikunachus reconocenku ñuqa saqra kani nispa. Supay guerrapi atipachikurqa. Diospa reinonpi imaraykutaq? Diospa reinonpi pitaq atipanman? Pitaq kayta atiman Diospa reinonpiri? Pichus confiesan, pichus k'acha kaj kasqanta, Jehová tata Dioslla k'acha kaj kasqanta yachaspa chaylla Diospa reinonpi kanqa. Wakinkunari infierno ukhuman rinqaku. Yachankichikchu? Pitaq rin infiernoman? Askha huchallikuqkunachu? Yachankichikchu? Pastores askha huchallikuqkuna infiernoman rinku. Tukuy ñuqanchis infiernoman rinanchis karqa. Mana hinachu kasan. Tukuy ñuqanchis askha huchallikuqkuna infiernoman rinqanku chay ñuqanchis ñawpaqta qankunamanta hawpi ñuqa infierno chiqan rinay karqa. Imarayku? Ñuqa huchallikuni askha kutita huchachakurqani. Mana tukuy imata willayatiykichischu qankuna ñawpaqaykichispi. Ñuqata warmi sumaq riqsiwan. Entiendechikunichu? Warmi sumaq riqsiwan. Pikunachus huchallikuqkunaqa infierno ukhuman rinqanku. Chayta supay llullakun. Pitaq infiernoman rinri? Imaynatachus supay ch'awkiyan kay planetapi imarayku? Diospa reinonmanta chuqasqa karqa, payqa qhawakurqa k'acha kasqanta, chayrayku k'acha kajqa mana Diospa reinonpi kayta atinchu. Pichus k'acha kani nispa imaynatataq Diospa palabranta uyariyta atinmanri? Imaynatataq Diospa palabranta aceptay atinmanri? Imaynatataq razonta qoy atinman Diospa palabranmari? Razonta qon qhawayninman, sentimientonman, imaynatachus qhawarin chayman razonta qon. Dios hich'arqa supayta infierno ukhuman kay pachamanta. Uj p'unchay Diosqa ruwarqa uj kaq runata Adán sutiyuqta. Amén. Yachankichichus uj kaq runa Adanqa pay Adanta ruwananpaq Dios uj materialta hap'irqa. Chayqa sutikurqa t'una hallp'a kay pampamanta. Kay pachapi askha chay material tiyan chayqapuni chari. Runata ruwananpaq Dios mana diamantestachu hap'irqa. Nitaq qoritachu, nitaq qullqitachu. Mana chayqa Dios ñut'u hallp'ata hap'irqa. Diosqa ñut'u hallp'amanta runata ruwarqa. Mayqin razón karqa? Dios imarayku runa ñut'u hallp'amanta ruwarqa? Adán mana confiakunanpaq paypi, nitaq ima suyaynin kananpaq paypi. Mana chayqa confiananpaq, suyaynin kananpaq palabra ukhupi, Diospaq palabranpi. Amén. Ari, chayrayku Dios runata ruwarqa t'una hallp'amanta. Pero supayqa qayllaykurqa Adanman. Hinata Adanwan parlaspa, hinata Adanwan parlasaspa, supaypaq sunqunqa yaykurqa Adanpaq sunqunman. Imataq kasan supaypaq sunqun? Imataq kasan supaypaq sunqun? Yachankichikchu? Supaypaq sunqunqa kasan qhawarikun payman k'acha kasqanta. Yachankichikchu angelesqa mana paykunaman qhawarikunkuchu k'acha kasqankuta. Angelespaqqa pitaq k'acha kaj kasan? Jehová tata Dioslla k'acha kaj kasan. Señor Jesucristopaq pitaq k'acha kaj kasan? Jehová tata Dioslla k'acha kaj kasan. Pero uj criatura nin paypis k'acha kasqanta. Pitaq nin chayta? Supayqa. Supaypaq sunqunpi supay parlasaqtin Adanwan, supaypaq sunqun yaykurqa Adanpaq sunqunman. Uj pasajeta qhawarillasuntaq Bibliapi, Jeremías librota qhawarisun, 17 ninpi. Jeremías 17 phisqa chillayninta. Munasqa pastores invitaykichis tukuy ñawirinaykichista kaypi sut'ita parlasawanchis supaypaj sunqunmanta. Yachankichischu pichus runa saqra runa kajqa? Pitaq saqra runa kaj kasanri? Pichus supaypaj sunqun tiyan chay. Munasqa pastores Jeremías ñawirisunchis 17 5 1 2 3. Tata Diosqa nin maldecisqa kachun pichus runasllapi atienekuqqa, pichus runaj yanapayninta mask'aqa, sunqunpitaq Diosmanta karunchakuqqa. Kaypi nisawanchis kaypi qillqasqa kasan runa maldecisqa kasan. Pitaq chay runa maldecisqa kaqri? Pichus runasllapi atienekuqqa. Kaypi tiyan pastoras, panaykunas, aymanin, ay pastor mana ñuqa qusaypi confianichu, ama hinata qhawaychischu. Mana kaypi qhari warmimantachu parlasan, sinoqa chay runa uqllataq kasan. Pitaq chay maldecisqa kasanri? Pichus paypi confiakuq. Paypi confiapuq ichantapis aychata churan makinaqta y sunquntaq karunchakun Jehovamanta. Tata Diosqa nin maldecisqa kachun pichus runasllapi atienekuqqa, pichus runaj yanapayninta mask'aqa, sunqunpitaq Diosmanta karunchasqa kasan. Diosmanta karunchasqa kasan. San Lucas 15 chay hijo pródigo niqta Jesucristo niwanchis sumaqtapuni runa huchanmanta. Runa huchanmanta parlashan chaypi askha runas imata ninkuri? Imataq kashan Adanpa huchanri? Ukuti manin? Mana uyarikunchu. Chay kutichimuyqa mana allin kaqchu kasan. Imanin? Ma uyarikuq. Charayku kunan p'unchaypi askha creencias nisanku mana Adán kikin kananpaq ñuqa kallpakusani allin ruway munasani uyariy munasani. Askha runas hina ruwasllapa paykuna yachayninman hina ruwaspa allinta munanku hunt'ayta. Pero kaypi sumaqmanta lluqsisan. Adanqa qallariyninpi payqa mana desobedientechu karqa. Adanqa mana rebeldechu karqa qallariyninpi. Adanqa mana paqarikunchu rebelde kananpaq. Mana desobediente kananpaq mana nasqachu. Payqa mana hinachu karqa. Pero payqa supaypa sunqunta hap'ispa payqa desobediente tukurqa, rebeldepi tukurqa. Imarayku? Supayqa desobediente karqa. Supayqa rebelde kasan. Mayqin runapis supaypa sunqun hap'iqqa saqrapi tukun, desobedientepi tukun. Amén. Hina kasan. Charayku supaypa sunqun imata kasanri? Confiakuspa paypi, pay qhawarikuspa k'acha kasqanta, chay kasan supaypa sunqunqa. Adanri, Adán supaywan parlasaqtin, supaypa sunqun Adanqa ñut'u hallp'amanta karqa. Payqa qhawakurqa k'acha kasqanta, payqa k'acha kasqanta chayrayku pay ruwayati allinta payniqta. Chay hijo pródigo hina payqa karunchakurqa tatanmanta, ima sunqutaq payman chayarqa karunchakunanpaq tatanmanta, payqa confiakurqa paypi. Chay sunqu tatanmanta karunchakunanpaq karqa wak llaqtaman rinanpaq. Chay llaqtaqa karunchasqa kasan chaqapunchari chay ima kawsaytaq paypata karqari? Paypata mana kawsaynin k'achachu karqa. Kawsayninqa chay kawsaynin millay kawsay karqa, uqyaq machasqa puriq, drogapi kaq, fornicacionespi karqa, adulteriopi karqa, askha kutita llullakuq. Entiendechikunichu manachu? Payqa huk mundana runa hina tiyasarqa, tusuq, bachata, merengue, salsa, machaq, fumaq, rameraswan puriq, fornicacionespi kaq, adulteriopi kaq. Tukuy kawsayninpi hina karqa payqa. Jinapis tukuy ima kapusqanta payqa malgastarqa. Mana imapis paypaq karqañachu. Kay ratupi mana ima kapuqtin paypaq chaypi chayarqa llarqhay hallp'amanta. May llaqtapichus pay tiyashan chayman llarqhay chayarqa. Pero wakin pastores mana Bibliata ñawirinkuchu, predicanku, predicallanku. Imaynata predicanku paykuna? Ah, chay hijo pródigo, pay tukuy imata chinkarichirqa, llarqhay chay hallp'aman chayarqa, payqa pesachikurqa, hinamanta tatanman kutirarqa, hinata predicasanku paykunaqa. Pastores, ñuqa mañaykichis ama hina predicaychischu, qankuna hinata predicankichis chayqa, mana allinchu kasan. Pastoresqa, chay hijo pródigo, pay tukuy imata chinkachirqa paypata kasqanta, paypa kawsaynin millay kawsay karqa, pay tukuy imata chinkachirqa pay tukuy ima kasqanta, hinapis chayman llarqhay chayarqa, amén. Chayqapunchari llarqhay chayarqa, pesachikurqa, tataman chayarqa, chayqa supaypaq llullakusqan kasqa, mana payqa tatanman kutirirqachu, payqa astawan tiempota haqay llaqtapi qhipakurqa. Paypata niman karqachu, payqa pesachikurqachu, mana. Disculpawaychis. Chay arrepentimientoqa ujyanapaq, chay chiqa kaq arrepentimiento kasan, Diospaq palabrinmantachus nisan, uqa yachanan tiyan. Mayqanchus probleman kashan. Amén. Ari, chay sonqon pesachisqa kananpaq, kaypi sumaqmanta kasan. Hijo pródigo sonqon. Mayqan ch'ampa karqari? Pay karunchakurqa tatanmanta, pay confiakuspa paypi. Payqa qhawarikurqa k'acha kasqanta. Payqa qhawarikurqa pay ruway atinanta tukimata paypaq. Chay sonqowan pay karunchakurqa tatanmanta. Llarqhay chay hallp'aman chayamurqa. Chay sonqoqa paypaq sonqonchu karqa? Mana paypaq sonqon ripurqachu, mana chayqa qullqin ripurqa. Payqa confiaspa paypi pay k'acha kasqanta qhawarikuspa chay sonqoypi qhipakurqa. Chayrayku chay hijo pródigo imata ruwarqari? Mana ñuqaypata kanchu. Ari, mana imay kanchu, chay fracasasqa wawa hina, imaynata ñuqa tataman kutirimuymari? Ima sonqowan kutirimuymari? Ima palabrata ñuqa nirqani tataymari? Tatay, ñuqa kutimusaq. Ñuqa kay kawsaymanta sumaq qhapaq kutirimusaq. Tatay, ñuqa rantisaq. Ñuqa rantisaq helicópterota kay pachata viajarisaq tukuyniqpi. Tatay, ñuqa kutirimusaq, kutirimuspaqa mana chakipichu kutirimusaq. Mercedes Benz 2000 25 6 watapi. Payqa qhawarikurqa k'acha kasqanta, chantapis payqa qhawarqa allin ruway atisqanta. Payqa confiakuq paypi. Qullqin paymanta ripurqa, pero chay sonqo paypi confiakusqa mana qhipakurqachu astawanpis. Ñuqa k'acha runa kani, ñuqa ruwayta atini, ñuqa niqta mana kapuwanchu imapis, pero tiyan oportunidad kaymanta sayarinaypaq watiqmanta. Payqa ripurqa tiyaq haqay hallp'api tiyaq runa chaypi payqa tiyaq rirqa khuchista michiq. Amén. Chayrayku payqa ripurqa tiyaq huk runawan. Chay runaqa kacharqa khuchisninta michiq. Payqa khuchista michisarqa. Payqa kallpachakusarqa, mana payqa pesachikurqachu. Payqa pesachikurqa millay kawsayninmanta. Payqa chiqaqa pesachikuy mayqanta kasan? Mayqanta chay saqra ruwasqan chay hijo pródigota karqa? Payqa karunchakurqa tatanmanta chay saqra ruwasqan kasan. Mana yachanichu entiendechikunichu manachu chayta. Adán huchallikurqa. Chay Adanpa huchallikusqan mayqintaq kasanri? Chay chay sach'aj mana allin poqoynita mikhu chay huchan kasan. Uj runa resfriasqa kasan gripewan nisunman ch'uquyqa no natural kasan chay sintoman kasan. Kikillantataq Adanpa huchanqa runa huchanqa mayqintaq kasan mayqintaq runa huchan kasanri? Runa huchanqa kasan karunchakuy Diosmanta. Confiakusqanrayku paypi. Paypi confiakusqanrayku razonnin qon yuyayninman astawan Diospa palabranmanta. Payqa razonninta qon astawan Diospa palabranman. Payqa qhawan allin kasqanta ñawin Diospa ñawinman. Entiendechikunichu manachu? Chayrayku runaspaq saqra ruwayninqa hina kasan. Jeremías 17 phisqa chijllayninpi imata nisanri? Tata Diosqa nin maldecisqa kachun pichus runasllapi atienekuqqa pichus runaj yanapayninta mask'ajqa sonqonpitaq Diosmanta karunchakunqa. Imata kasan saqra ruwayri? Askha huchallikuqkunachu? Pastores qankuna Bibliata yachunkichis ñuqa watuykichis qankunata. Kay pacha hunt'api Dios kay pachata ruwaspa mana karqachu huchaqa nitaq Diospaq leynin karqataqchu. Amén. Mana karqachu huchaqa nitaq Diospaq leynin karqachu qallariyninpi kay pachapi. Huchaqa Diospaq leynin yaykurqanku kay pachaman. Ñuqa qankunata watuykichis iskay ukhupi. Mayqinta ñawpaqta yaykurqa huchachu Diospaq leyninchu? Hucha ñawpaqta yaykurqa kay pachaman. Huchaqa Adán niqta yaykurqa y leytaq Moisés niqta yaykumun kay pachaman. Pero ninku ñuqa huchallikuni mana Diospa kamachiyninta hunt'anichu hinata t'ukuyninpi ninqa chayqa mana kay runaqa hayk'aq saqra kasqanta yachanqachu mana tinkunqachu nitaq pesachikunqachu. San Marcos uj t'aqapi imata nin pesachikuychis chantapis creeychis kay evangeliopi. Yachankichischu kay arrepentimientoqa mana kay millay kawsaymantachu nisan. Chay hijo pródigoqa pesachikurqa millay kawsayninmanta mana payqa chayrayku payqa kallpachakurqa kallpakurqa munarqa qullqi ganayta uktawan. Entiendechikunichu manachu? Chay hijo pródigoqa pitaq pay karqari? Payqa mana ima ruway atirqachu. Pitaq pay karqa? Pay ni pipis karqachu. Pero payta supay ch'awkiyarqa pay qhawarikunanpaq k'acha runa kasqanta. Pay qhawarinanpaq pay ruway atisqanta imatapis. Chayrayku pay menospreciarqa tatanta karunchakurqa tatanmanta. Tatanpaqqa tatanpaq mana chay saqra ruwasqan chay hijo pródigota mana chay millay kawsaychu. Mana yachanichu entiendechikunichu manachu chaytaqa. Tatanpaqqa chay mana allin ruwasqan chay wawanpata kasan pay confiakusqan paypi. Confiakuspa aychanpi payqa karunchakurqa tatanmanta chay saqra ruwasqa kasan tatanpaqqa. Chay saqra kaq kasan. Adanpa huchallikusqanqa mana chay poqoy chay sach'a allin mana allinmanta mikhusqanchu kasan. Payqa niraq chayta mikhuspa Diosmanta karunchakusqaña. Payqa creerqa paypi payqa Diosmanta karunchakurqa. Payqa Diosmanta karunchakurqa. Chiqapunchari Dios imata payman nirqa? Qan mikhuy atinki tukuy imata. Pero hinapis mana mikhunkichu chay chawpipi Sach'a kasan chay allin poqoyniyuq mana allin poqoyniyuq chayta ma mikhunkichu nin. Mikhunki chayqa wañunki nerqa. Pero Génesis 15 t'aqapi imata nin supay payman? Mana wañunkichu nin. Adanqa chay sach'aj poqoyninta mikhorqa, payqa supaypaj rimayninta hap'erqa. Amén. Ima sonqotaq aparqa supaypajnata? Payqa creerqa paypi. Qankuna riqsinkichis hongotay? Chay bacteriata riqsinkichis, Hongota riqsinkichischu? Mana kaypichu chayqa nacen. Kaypi hongo mana ruwakuy atinchu. Hongo ruwakunanpaqqa chaypi kana tiyan joq'o chantapis laqha. Kay airepi tiyan bacteria hongo, pero mana kaypi kawsay atinchu, kaypi wayrarisan chantapis ruphay chayamun, chay hongoqa mana naciy atinchu chaypi. Kikillantataq yachankichischu? Ima sonqotaq Adanta pusarqa karunchakunanpaq Diospaq palabranmanta? Payqa supaypaq palabranta hap'irqa. Saqirpayqa Diospaq palabranta astawan razonta qurqa. Supaypaq yuyayninman churarqa chay siminta payqa uyarirqa. Chayrayku tataqa mana suyarqachu wawan saqinanta chay mundana kawsayninta. Tatanqa munarqa wawan cuenta qukunanta mana bueno kasqanta. Mana k'acha karqa chay payqa saqra karqa. ¿Entendechikunichu kayta? Mana payqa k'achachu karqa, manchayqa saqra karqa. Adán Diosmanta karunchakurqa kay universo enteropi, Boliviapi, La Paz enteropi, pitaq k'acha kaq kasan? Jehová tata Dioslla k'acha kaq kasan. Karunchakunqanku chayqa mana allinchu kasan. Qallarinipi Adanqa k'acha karqa, payqa Dios ukhupi kasarqa. Pastores, qankuna yachankichis Bibliata, Noej arkanpi karqa animales llimphus y chantapis millay animales karqa. Bibliapi hinata nin, chiqapunchari? Arkamanta hawapi kallarqataq llimphu animales y chaymanta millay animales. Pero paraqtin ima karqari? Tukuy arkamanta hawapi kaqkuna t'unasqa karqanku. Imarayku saqra kasqankuraykuchu? Yachankichischu? Animales k'achas saqras karqanku. Mana Diospaq imapis qhawananchu tiyan chayqa. Imataq kaypi sumaqmanta kasan? Diospaq imataq allin kasanri? Maypichus kasanku chayta Dios qhawan. Ñuqa k'acha kani, ñuqa sumaq kani, Diosman mana kayqa interesanchu. Dios, Señor ñuqa kayta sacrificani, llank'ani, mana Diosman kayqa interesanchu. Ñuqa qankunata watuykichis. Ñuqanchis astawan allin Jesucristomanta kayta atinchischu? Ñuqanchis Diospi creenchis ídolos hina. Yachankichu ídolosta? Ñuqa wawa kaqtiy tatay apawaq Budaj temploman. Chaypi ídolos Budas karqa lantis. Ñuqanchis chay Diospi creenchis chay wañusqachu kawsayniyuqchu kasan. Ñuqanchis ima Diospi creenchis wañusqachu kasan kawsayniyuqchu kasan. Wañusqa kasan chayqa sacrificios obranchis mana valenchu. Dios wañusqa kasan y ñuqanchis obranchis ruwasun sacrificios astawan allin Diosmantachu ruwasun. Pero Diosqa mana wañusqachu kasan, Diosqa kawsashan. Dios kay pachata ruwan ni runa payta yanaparqachu. Yachankichischu? Dios ruwarqa runata. Ima p'unchaypi ruwarqari? Suqta p'unchaypi. Pastor ñuqa qankuna watuykichis. Suqta p'unchaypi Diosqa runallatachu ruwarqa? Suqta p'unchaypi runallatachu ruwarqa? Disculpawaychis pastores. Suqta p'unchaypi Suqta kaq p'unchaypi Diosqa suqta p'unchaypi phisqa kaq p'unchaypi cuadrupedosta ruwarqa. Suqta p'unchaypi Adanta Dios ruwarqa. Evaqa Adanqa última criatura karqa. Yachankichischu Dios ruwarqa Adanta? Último p'unchaypi ruwarqa. Amén. Amén. Diosqa kay pacha tukukusaqtin ruwarqa, último p'unchaypi ruwarqa Adanta. Mana ninanpaq ñuqa kayta ruwani, ñuqa Diosta yanapani, mana chayta ninanpaq. Último p'unchaypi ruwarqa. Pastores qankuna yachankichis David. David rey Israelmanta karqa. Payqa Diospaq arcanta llaqtaman apay munarqa. Chayrayku pay montaykurqa musuq carrota, bueyes apasarqa. Bueyespaq ñawpaqinpi tusurisarqa, alabasarqa Señorta. Chay qhipapi pita kasarqa? Usaí. Usaí kasarqa. Ima karqa? Ujniqman chayaspa wakasqa chaypi tropezarqanku. Diospaq arcantaq Usaí chayta qhawarqa chay urmama karqa. Usaitaq makisninta aysarispa Diosta yanapay munarqa mana urmananpaq chay arcas. Usaí k'acha runa karqa. Diosta yanaparqa. Runa Diosta yanapan. Tata Jehová Tata Dios mana urmananpaq k'acha ruway kashan. K'acha sacrificio chay. Arichu manachu? Usaid makisninta aysarispa mana urmananpaq. Diospa phiñaynin aysarikurqa, Usaita wañurpayacharqa. Diospaqqa Diosqa mana munanchu ni wiñayninpi ma uyarimunanchu. Imata ma uyarimunanchu? Dios runata ruwarqa, último p'unchaypi ruwarqa. Adán ñawirninta kicharispa pay tukuy imata qhawarqa, tukuy ima Dios ruwasqanta qhawarqa. Chiqapunchari pastorespis Dios ñawisninchista kicharin. Dios ñawisninchista kichan chay ñuqanchis imata qhawanchis tukuy ima Jehová ruwasqanta chiqatapuni. Chayrayku ñuqanchisqa samananchis tiyan Diospi. Ñuqanchisqa samananchis tiyan Diospi. Chayrayku ministroq kawsayninqa astawan jasa empresariomantaqa. Ministroq kawsaynin astawan kusi empresariomaq kawsayninta. Ministro kawsaynin astawan jasa doctorpaq kawsaynimanta. Ministro kawsaynin astawan jasa abogadoq kawsaynimanta. Chay wakin llank'anaspiqa uqa kallpachakunan tiyan. Pero ministroq temarayku kusi kawsaynin? Tukuy maña ruwasqa kasan. Ñuqanchis chaypi samanchis. Ñuqanchis chaypi samanchis Diospi. Ministro kawsayninqa kay Boliviapi ministro kanapaq bolivianosqa filatas ruwanaykichis tiyan. Diospaq yanapayninwan ñuqa qhawani autosta fila mancha askha. Pero Diospaq yanapayninwan askha bolivianos chaypi kasanku. Ñuqa ministro kayta munani. Ñuqa ministro kayta munani. Imarayku? Ministrosqa imata qhawanku? Mana ministrosqa llank'ankuchu, sacrificankuchu. Mana ministros kallpachakunkuchu chayanankupaq. Jesucristo discipulon huk p'unchay Jesucristo nirqa haku chimpaman. Barcosta churarqanku, montaykurqanku chayku chimpanankupaq. Chay navegación hatariqtin sayarirqa tempestades. Chayrayku paykunaqa Pedro, Andrés ordenaq kanku, yakuta urquq kanku, mana urmaykunanpaq yakuta urquq kanku, paykuna manchayta sayk'usarqanku, kallpakusarqanku, paykuna t'ukurirqanku k'acha kasqankuta. Paykuna avanzay munarqanku kallpankuwan. Chayrayku paykuna kallpachakusarqanku, maqanakusarqanku. Chay maqanakusqankurayku situación, circunstancia, tukuchakuy mayqin kashan? Wañusanchis. Tukukaporqa tukuy kallpan chaypi. Tukukaporqa tukuy imaymana tukuy kallpan paykunaqta. Chaypi paykuna sin yuyarikurqanku Jesucristomanta. Maypi Jesucristo kasarqari? Jesús maypi kasarqa? Jesús orasarqa paykuna niqta. Señor, kallpata quway kay tempestad pasananpaq. Señor, animay paykunata kay tempestad pasanankupaq hinatachu orasarqa? Mana. Jesús imata ruwasarqa? Jesusqa puñusarqa. Imarayku Jesús puñusarqari? Wakinkuna ninku, Jesús sayk'usqa kasarqa. Chayqa blasfemia kasan chay interpretacionqa. Jesucristota qhawarinku ñuqanchis kikin kasqanta. Jesucristoqa ni hayk'aq samunchu obran tukukunankama. Hinachari? Jesusqa ni hayk'aq samanchu Diospaq kamachin tukukunankama. Imarayku Jesucristo puñusarqa? Nimapis ruwanan karqachu. Jesucristo ni ima karqachu ruwanapaq, pastor aska llank'ay tiyan, mana, pero discípulos chaypi llank'asarqanku. Discípulos chaypi kallpakusarqanku, discípulos chaypi maqanakusarqanku, sayk'usarqanku, Jesucristo puñusarqa. Tukuy kallpan paykunaqta tukukapuqtin, tukuy imaymanamanta niña ruway atirqankuchu, nima suyay paykunapi karqañachu. Paykuna recién Jesucristota llikch'arichirqanku. Jesucristo imata nirqa? Ch'in kay nispa hatun qochata ch'in saqirpayarqa. Chay chhika tiempota maqanakusarqanchis, sayk'usarqanchis, pero Jesucristo ch'in kay y ch'inyan hatun qochaqa. Jesucristo allinyachirqa chunka chininillapi payqa allinyachirqa tukuy chay situacionta. Pastores, kay creencia kawsayqa mana ñuqanchis kallpachakunanchischu tiyan. Creencia kawsayqa ñuqanchis mana kallpachakunanchischu tiyan. Chayqa mana creencia kawsaychu. Chayqa religiosa kawsay. Religioso kawsay kashan. Creente kallpachakunan tiyan. Creente ruwayta munan. Ñuqa watuykichis pastores. Adán Dios niqta ruwasqa kasan, payqa Diospi kasan, chiqapunichari? Dios Adanta rikuspa, Dios payta ruwarqa, Dios Adanta qhawaspa Dios ruwarqa, Adán Adanpata huk condicionnin karqa, mana Diospaq chayqa allin qhawasqachu karqa. Octavo, pastores, líderes cristianos, Dios Adanta rikuspa Diospaq Diospa ñawpaqninpi mana allinchu karqa kay Adanpaq. Mask'arisunchis, confirmasunchis palabrawan. Génesis kay t'aqapi mask'arisunchis. La reloj La Pazpi hora phani rato pasarpayan. Extraño kaypi. Génesis iskay t'aqapi Génesis iskay t'aqapi 18 qhawarisun. Génesis iskay t'aqapi 18. Kaypi sut'incharisun. Askhas kutichimuwankichis. Mana, mana. Pero mask'arisun astawan kaypi sut'incharisun. 1, 2, 3. Tata Diosqa nillarqataq, mana allinchu runaqa sapallan kanan. Paywan kananpaq uj yanapaqta ruwapusaq nispa. Ujtawan ñuqa qankunata waturikichis. Adanpata karqa uj aspecto mana k'achachu karqa Diospa ñawpaqinpi. Imatataq nin? Tata Diosqa nillarqataq, mana allinchu runaqa sapallan kanan. Diospa ñawpinpi mana allinchu karqa. Imata karqa chayri? Payqa sapan kasarqa. Entiendechikunichu manachu? Adanpata karqa uj condiciones. Adán sapan kasarqa, mana Diospaq chayqa allin qhawasqachu karqa, mana allinchu karqa. Adán nirqachu, ñuqa Dios allin qhawarawanpaq imata ruwanay tiyani, kallpachakunaychu tiyan. Diospaq munayninman hina kanaypaq. Diosqa huerto Edenmanta lluqsirqa Bolivia kama chayamun chay yanapayninta mask'aq. Payqa lluqsirqachu, Edenmanta lluqsirqachu, Bolivia kamanchu chayamurqa chay yanapayninwan tinkunanpaq, arichu manachu? Diospaq munayninman hina kananpaq, Dios kusiyninpi kananpaq, Adán imata ruwarqari? Payqa puñurpayarqa. Dios payta puñurpayacherqa y uj ch'illanta urqhuspataq Evata ruwarqa. Imata ruwarqa Adán? Ma imatapis payqa ruwarqachu. Tata Diosqa sinch'ita puñurpayacherqa. Hinapi Dios llank'arqa. Ari kayqa hina kasan. Adanqa kusisqa kasarqa. Imarayku? Payqa Diospi kasarqa. Amén. Debilidadnin, defecton y payqa q'ala kasarqa. Chiqapunchari? Adanpaq desnudeznin karqa. Chayqa mana kallpayuq niyta munan defecton. Q'ala kayqa ni ima ch'ampapis karqachu Adanpaq sonqonpiqa. Imarayku? Payqa Dios ukhupi kasarqa. Machay k'acha palabra tiyan. Jehová pastorniyni imapis faltawanqachu. Imarayku? Imarayku nima faltanchu? Tata Jehová Tata Diosqa pastornin. Adanqa Diospi kasarqa. Pay mana p'achayuq kananqa ma ima ch'ampapis karqachu. Ima faltasninpis ni ima ch'ampapis karqachu. Imarayku? Payqa Dios ukhupi kasarqa. Amén. Pero hayk'amanta pacha payqa mana p'achayuq kasqanta qhawakurqa? Adanqa Diosmanta karunchakurqa. Adón Diosmanta karunchakurqa chay ratumanta pacha defecton, debilidadnin faltan afectarqa payta. Adanpata mana karqachu samay sonqon ukhupi, mana Adán samay atiqchu. Chay samay sonqonpi kajqa, chay samaynin karqa Dios ukhupi kasqanrayku. Payqa ñut'u jallp'a karqa, ni imapis karqachu, pero supaypa ch'awkiyasqanrayku payqa paypi creekurqa, payqa qhawakurqa k'acha kasqanta, payqa qhawakurqa allin ruway atisqanta, kay kawsayninta urqhuy atisqanta, payqa thaskiriy atirqa pay sapan niqta. Chayrayku payqa Diosmanta karunchakurqa paypi confiakusqanrayku. Entiendechikunichu kayta manachu? Supay ch'awkiyasqa pastores phisqa chininitawan compartisaq chanta tukukunqa. Chayrayku Adanqa karunchakurqa tata Dios Jehovamanta. Karunchakurqa chanta chay sach'aj poqoyninta mana allin kajta mikhurqa, chayrayku ñawisnin kichasqa karqa, chanta payqa qhawarikurqa mana p'achayuq kasqanta. Chayrayku payqa karunchakurqa Diosmanta. Ah, ñuqa kayta allinyachini, ñuqa huchayta pampachay atini, kallpachakuspa obrayniqta ñuqa allinyachiy atini, huchasniyta pampachay atini. Payqa kallpachakurqa, munarqa allinyachiyta chanta huchasninta pampachay munarqa. Chayrayku payqa qayllaykurqa higo sach'aman y laqhisninta urqhuspaqta payqa p'acha ruwakurqa, hina p'achallikurqa. Amén. Chiqapunchari. Adanqa delantaleswan chaypi p'achallisqa kasarqa. Tata Diostaqri qharita waqyarqa maypita kasanki nispa. Payqa creerqa paypi, payqa qhawakuq k'acha kasqanta allin ruwananpaq. Chanta Dios payta waqyarqa. Mask'arisunchis kaypi pastores. Génesis 15 t'aqapi. 15 t'aqapi jisq'on chijllayta. Tukuy tarinkichischu kayta? 15 jisq'on chijllayta. Tata Diostaqri qharita waqyarqa. Maypita kasanki nispa. Payqa waturqa maypita kasanki nispa. Adán Diospaq siminta uyarispa imata ruwarqa pay? Qhipan chijllaynin qhawarisun. Khuska ñawirsinchis tukuy uj iskay kinsa. Qharitaq kutichirqa uyarirqayki huerta ukhupi purisaqta hinataq manchachikurqayki q'ala kaspa chayrayku pakakurqani nispa. Manchachikurqa pay q'ala kasqanrayku. Munasqa pastores ñuqa qankunata watuy munaykichis. Adanqa confesarqa Diospa ñawpaqinpi imata nirqa? Q'ala kasarqani. Ñuqa qankunata watuykichis. Adán q'alachu kasarqa? O Adán p'achalisqachu kasarqa delantaliswan? Ñuqa watuykichis. Dios waqyaqtin pay q'alachu kasarqa? O delantaliswanchu kasarqa? O chikantawan? Ari. Payqa mana q'alachu kasarqa aychapi. Pero pay imata nirqari? Q'ala kasqanta. Q'ala kasqayrayku manchachikurqayki, chayrayku pakaykukuni nirqa. Ima niyta munan? Adán llullakurqachu? Mana. Mana chayqa Adán confesarqa. Sacrificionta obranta, kallpanta, ma imapaqchu sirvirqachu. Huchasninta allinyachinanpaq. Payqa t'ukurirqa k'acha kasqanta. Payqa qhawarikurqa k'acha kasqanta. Obran sacrificio. Payqa t'ukuriq creeq. Chayqa supaypaq llullakusqan kasan. Amén. Adán cuenta qukurqa. Ñuqa mana k'achachu kani. Mana k'achachu kani. Waq pasaki qhawarillasuntaq. Génesis 15 t'aqapi. Dios nirqa Adanta. Qan ñut'u jallp'amanta kanki, ñut'u jallp'aman tukunki, mayqan chijllayninpi kasan? Ima chijllayninpi kay kasan? Chunka tawayuqninpi qhawarisun, kaypi kasan? Kaypi nin. Mana kaychu. Adán nerqa, qan ñut'u jallp'a kanki, ñut'u jallp'aman kutirinki. Ima chislayninpi kay kasan? 19 nin. A ver si 19 churaychis. Tukuy ñawirisunchis. Hump'i suruyta llank'anki mikhunaykipaq ñut'u jallp'aman tukukunaykikama, imaraykuchus jallp'amanta ruwasqa kanki, jallp'a kanki, jallp'amantataq kutinki, nispa. Diosqa kayta confirmarqa, Adanpa sonqonpi kayta qillqarqa. Imacharqa Adanpa sonqonman? Ñuqa ñut'u jallp'a kani, ima niyta munan ni imapis kasqanta. Ñuqa t'ukuyniypi karqa k'acha kasqayta, supay ch'awkiyawarqa. Ñuqa qhawarirqani obray llank'asqay Diospaq munayninman hina kananta kawsayniy cambiananpaq, pero chaypis chaytapis supay ch'awkiyawarqa. Chay palabra riqta Adán qhawarikurqa chiqa kaq kasqanta. Qan ñut'u jallp'amanta ruwasqa kanki, jallp'aman tukunki. Amén. Chayta Adán sonqonpi entiende atirqa. Chay ñut'u jallp'a imata ruway atinmari? Ima allinta ruway atinman? Kay ñut'u jallp'a kay Boliviapi qankunaman munayniykichisman hinachu kanman? Ni cucarachallatapis. Uj pasaje Bibliamanta qhawarillasuntaq. Génesis 15 t'aqapi 21 chislayninpi. Adán yachan polvo kasqanta, kaypi rikhurin Tata Diospaq obran. Abraham mana reconocejtin payqa k'acha kasqanta yacharqa, pero pay qhawarirqa Diospaq palabran niqta, payqa ñut'u jallp'a kasqanta ni imapis kasqanta. Génesis 15 t'aqapi 21pi tukuy ñawirillasunta, kaypi Diospaq atiynin qhawarikun. 1, 2, 15. Tata Diosqa p'achasta ruwaporqa animalespaq qarasninkumanta qhari warmipaq, hinaspataq paykunaman p'achallicherqa. Imaniyta munan kay animalesmanta qarasninkuta hinamanta p'achata ruwaporqa. Chay igulaqhiqa runaq makin ruwasqa kasan, pero kay animalespaq qarasnin Diospaq ruwasqan. Amén. Ima obrata Dios arini? Hap'in Jesucristo ruwasqallanta. Adán kayta entiende, pay yachan ñut'u jallp'a kasqanta, Dios Adanpi obranta qhawacherqa. Amén. Diospaq obran hayk'aqta qallarikun, hayk'aq qhawariyatinchis kay ministerionchispi kawsayninchispi. Ñuqanchis riqsikunchis mana ñuqa atinichu kayta ruwayta. Uj p'unchay discípulos Jesuspata waturqanku, pitaq salvo kayta atinmari? Runaspaqqa kay ma atikunchu, pero Diospaq atikun. Amén. Diospaq ñawpaqta chaynan tiyan, runapaq ma atikunchu, Diospaq atikun. Diospaq sonqoman kay chiqa kaq chayarqa, paypaq ma atikunchu, huchasnin pampachananpaq ma atikuqchu. Kallpachakuspa llank'arispa ma atikunchu. Chayta entienden chayqa? Y chaypi Diospaq ruwaynin rikhurin, Diospaq atiynin. Payqa p'achallicherqa animalespaq qarasninwan p'achallicherqa. Diospaq obranwan Adán Evawan samay atirqanku sonqon ukhupi. Amén. Imaynata chakichis pastores líderes munasqas obras ninchisnejta ni hayk'aq atinchischu samayta. Ñuqa watuykichis askha creyentesman. Qankuna yachankichis imaraykuchus Cristo hamun kay pachaman? Jesucristo hamun kay pachaman salvanawanchispaq. Chiqapunchari? Iskay kaq watuy. Qankuna yachankichis imaraykuchus cruz wañun cruzpi? Ay, pastor cruz wañun salvanawanchispaq huchasninchismanta. Chiqa kaq kasan. Chay iskay watuy, chay iskay kaj, chay iskay kaj watuy kasan. Pastoresqa mana watunallaykichikchu tiyan miembrosniykichisman. Ni qankunapis na watukunaykichik tiyan. Imata ruranaykichik tiyan? Qankunaqa watukunaykichis tiyan. Ñuqa askha creyentesman Diosmanta watuni. Imarayku Cristo hamun kay pachaman? Imarayku Cristo hamun kay pachaman? Imarayku wañunri? Tukuy kutichimuwanku. Pero ñuqa paykunata watuni, qan salvuchu kanki? Pastor, chaypi kasani. Askha creyentes Diosmanta, católico, evangélico, no importante. Imata kutichimuwanku paykuna? Qankuna salvuchu kanki? Imata ninku paykuna? Ah, ñuqayku allin kasayku kay hallp'api. Chanta ñuqa presentani. Imata mañawan pasaporteta. Ñuqa haywani. Tiyan visa chaqa punchari. Visa ukhupi tiyan foto. Migración. Chay fotopi ima uyachus kasan. Comparaspa imata nin. Allin hamusqa kaychis Estados Unidosman. Brujo hina. Mana chuscha hinachu. Ñuqa t'ukurirqani kay mana pasananta. Chaypi ñuqa yachaqani. Migracionqa mana aparienciatachu qhawan. Migracionqa qhawan kanchu manachu visan. Yachankichu hayk'a watata ñuqa Diosta sirvini? Hayk'a tiempota ñuqa sacrificani Diospaq? Mana payqa chayta qhawanchu. Dios imata qhawan? Ah, kanchu Diospaq justicia, qampata kanchu santidadnin Diospata, chayta qhawan. Mana Diospaq santidadninwan mana pipis Diospaq reinoman yaykuy atinchu. Chayrayku kunan p'unchay ima ashka creencia imata ruwashankuri? Kunan ashka creencia imata ruwankuri? A confesasqanmanta pacha Señor Jesús Salvador ni chay p'unchaymanta pacha kallpachakun Diospaq santidadninman chayananpaq. Uj wata, iskay wata, kinsa watata, phisqa watata qunqani kay La Paz llaqtapi kasqayta. Manaña ñuqa corrisaqchu. Procurasan chunka watata, chunka phisqayuq watata, 20 watata, 25 watata. Entiendechukunichu manachu? 25 wata, 30 watata kallpachakusan imapaj? Chayananpaj Diospaj santidadnin. Hinapis ñuqa nisqaykichis sut'ita. Ni mayqin runa Diospaj santidadninman chay atinchu. Ruwasqanwan kallpachakusqanwan. Mana munasqanraykuchu. Munan chaypis tukuy kawsayninpi ni hayk'aq qayllaykuy atinchu ni huk centimetrollatapis. Ni huk centimetrollatapis qayllaykuy atinchu. Ni huk centimetrotapis qayllaykuy atinchu. Uktawan ñuqa qankunaman nisqaykichis ni huk centimetrota huk runaqa qayllaykuy atinchu Diospaj santidadninman. Imarayku? Chay Adán Evawan ruwarqanku uva laqhimanta chay p'achaqa mana sirvinchu. Kay huknin kaq astawan allin kaq kasan uyariychis. Diospaj santidadninqa hamun ñuqanchisman. Amén. Uktawan Diospaj santidadninqa ñuqanchisman chayamun. Chayrayku ñuqanchis imaynata arininchis Diospaj santidadninta? Diospaj santidadnin imaynata chamun ñuqanchisman? A fe niqta. Fe niqta Diospaj santidadninta hap'in. Chay runaqa p'achallisqa kasan Diospaj santidadninwan. Diospaj santidadninwan uqqa kay pachapi purin chantapis Diospaj reinoman yaykuy atin. Amén. Uj presentan chay. Imaynata presentan? Diospaj santidadninwan. Dios imata nin? Allin hamusqa kaychis Diospaj reinoman. Entiendechikunichu? Uj runa presentakun obrawan chayri imata nin? Allin hamusqa kaychis infierno ukhuman. Ari. Mana necesitanchu haqayman riyta haqaykama. Bibliapi qillqasqaña kasan. Mana necesitanchischu qhawayta. Pitaq astawan yachanri? Imaynata yachasumari? Tukuy kay pachapi kawsanchis. Imaynata yachasumari? Imayna kanqa? Juicio finalpi imayna kanqari? Mana necesitanchu. Mana chayqa kunan pacha palabra niqta ñuqanchis kayta yachay atinchis. Amén. Pachi t'aqllariychis. Ashkha tiempoña pasarpayan. Mana astawan atinanchu q'aya waq temawan astawan qhawarisuy. Qankunawan ñuqa kayta compartir munani. Munasqa pastores, Dios hatunmanta bendicioninta qusuchun qankunaman. Armaduranchisqa Diospaj palabran. Chayrayku CLF niqta tukuy pastores participanku CLFapi armasqa kasanku supay niqta. Diospaj palabran niqta. Diospaj palabranwan p'achallisqa kanku avanzanankupaj. Ministerios ninkupi Diospaj yanapayninwan. Tukuy Bolivia suyupi santo kanqa. Kay promesawan purisunchis kunan orasunchis Diospaj ñawpaqinpi. Padre Celestial, gracias ta qoyku khuyayniyki ñawpaqinpi kunan Adanpaj kawsayninniqta qan niwayku sut'ita qanpaj sunquykimanta qanpaj ñanniykimanta Señor. Kay CLF niqta qan wakichinki ñuqaykupaj yanapawayku kay bendicionta mana chinkachinaykupaj. Mana chayqa jueves p'unchaykama participasqaykurayku kay CLFpi kawsayniyku ministerioyku bendecisqa kachun. Señor chiqatapuni ñuqaykuq armaduraykuqa Diospaj palabran. Chayrayku Diospaj palabranqa sunquykupi sumaqta sayarisan. Ministerioyku bendecisqa kachun. Hermanos iglesiaykumantapis bendecisqa kachunku kay palabraykinejta. Gracias ta qoyku, Señor. Orayku, Señor Jesucristo sutinpi. Amén.